Croeso i Gapel Annibynnwyr y Tabernacl Pen-y-Bont ar Ogwr. Richard ydw i ac y bore yma dyn ni'n mynd i rannu mewn oedfa. Mae cymaint yn mynd ymlaen yn y byd. Rwan, mae gen i cyfle i feddwl am Duw ein tad, i feddwl am ein ffydd ni, i feddwl am y pethau sydd yn dda yn ein bywydau ni yn y byd hefyd. Diolch yn fawr iawn i Sheila, i Lowri ac bore yma i Elin a Gweni am eich help chi am paratoi y gwasanaeth y bore yma. Dyn ni'n mynd gan glodfori Duw, Duw ein tad. Ar ôl i'r arglwydd roi llwyddiant i Sion eto, roedden ni fel rhai yn breuddwydio. Roedden ni'n chwerthin yn uchel ac yn canu'n llon. Roedd pobl y cenhedloedd yn dweud, mae'r arglwydd wedi gwneud pethau mawr iddyn nhw. Ydy, mae'r arglwydd wedi gwneud pethau mawr i ni. Dyn ni mor hapus. O arglwydd, wneud i roi llwyddiant i ni eto. Fel pan mae ffrydiau dŵr yn llifo yn anialwch y negev. Fydd y rhai sy'n wylo wrth hau yn canu'n llawen wrth fedi'r cynheuaf. Mae'r un sy'n cario ei sach o hadau yn crio wrth fynd i hau, ond bydd yr un sy'n cario'r ysgubau yn dod adre dan ganu'n llon. Gawn ni cydweddio. Dyn ni'n diolch i ti o arglwydd Dduw, dy fod ti efo ni trwy'r amser. Dyn ni'n diolch i ti creuawdwr y byd, dy fod ti yn y byd o'n gwmpas ni. Dyn ni'n diolch i ti, Iesu Crist, dy fod ti efo ni, ffrind o'th ochr ni pob diwrnod. Dyn ni'n diolch i ti yr ysbryd glân, dy fod ti efo ni, yn rhoi nerth i ni, i helpu ni pan dyn ni'n teimlo yn isel. O arglwydd Duw, creuawdwr, iachawdwr, nerth mor fawr, dyn ni gyd yn dweud diolch i ti ac dyn ni yn dy glodfori di yn enw Iesu Crist. Amen. Ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sanctaiddie dy enw, deled dy dernas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion fel y maddaion ninnau ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, either gwared ni rhag drwg, canys eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Gawn ni canu gyda'n gilydd. Dod ar fy mhen dy sanctaidd law, o dyna'r fab y dyn. Mae gennyt bendith i rai bach, fel yn dy oes dy hun.
Adeg y firws, beth wyt ti wedi bod yn gwneud, tybed? Wyt ti'n aros yn y tŷ? Neu wyt ti'n mynd allan i'r siopau? Sut wyt ti'n cadw rhaini? Wyt ti'n gweithio adref? Wyt ti'n cael rhannu mewn cyfarfod ar-lein? Oes rhaid i ti gwneud gwaith o'r ysgol? Wyt ti'n mwynhau edrych ar ddrama newydd ar y teledu? Welswch chi eisteddfod tŷ? Oeddech chi'n cystadlu yn yr eisteddfod tŷ? Wyt ti'n cael hwyl ar-lein, cwrdd â'r teulu a ffrindiau ar Zoom? Os ydych chi eisiau ymuno ffrindiau o'r capel i gael banad bore dydd Mawrth, anfonwch neges ato ni ar Facebook. Ond bydd rhaid dod â'ch panad eich hunain. Mae Gweni wedi bod yn meddwl am y cwestiynau yma hefyd. Adeg y feirws neb yn yr ysgol, pawb yn y tŷ. Adeg y feirws neb yn gweld ffrindiau, beth arna fi? Dwi'n cadw yn heini ar y trampolin. Wy'n Mehefin waith ysgol neu dynnu llun. Dwi'n chwarae tamodr a pensiwn cig. Cystadlu a ganu yn eisteddfod tŷ. Ar ôl y feirws gobeithio bydd popeth yn well i ni gyd. Chwarae 'da ffrindiau, cwtio dy teulu i wella ein byd. Cadwch yn saff. Wel, diolch yn fawr, Gweni. Roeddet ti'n canu mor dda, a roedd gen ti neges mor bwysig hefyd. Cadwch yn saff. Roedd hi'n hyfryd dy weld ti yn gwersylla yn yr ardd, a roedd y sgwter yn wych. Pwy enillodd Monopoly, tybed? Dyn ni i gyd yn edrych ymlaen i gwrdd â bobl arall yn y teulu ac ein ffrindiau hefyd. Diolch yn fawr iawn am y cân mor hyfryd. Gan feddwl am beth sy'n digwydd rŵan ac am beth sy'n mynd i ddigwydd, gawn ni cydweddio. Adeg y firws, dyn ni'n dweud diolch am bawb sy'n edrych ar ein nôl ni, pawb sy'n helpu ni. Diolch am bawb sy'n gweithio o hyd, mewn busnesau, adref, mewn ysgolion, mewn ysbytai, y rhai sy'n gweithio efo'r urdd, efo'r eisteddfod genedlaethol hefyd rŵan, y rhai sy'n gweithio yn y wlad, ffermwyr. A fan dyn ni'n meddwl am y dyfodol, helpa ni i helpa pobl arall hefyd. Helpa ni i edrych ar ôl pawb yn y teulu, i edrych ar ôl ffrindiau ar y ffôn. Ac yn y dyfodol, bydd efo ni a helpa ni i wella ein byd. Amen. Dyma fi tu allan ein tŷ ni unwaith eto. Ond, wyt ti'n medru gweld y gwahaniaeth? Mae blodau yn tyfu. A dwi ddim yn gwisgo cot gaeaf chwaith am y tro cyntaf. Ond mae gen i yr un gwahoddiad. Tir di mewn ein tŷ ni yn dy feddwl di.
Croeso I ein tŷ ni. Wel, mae gen I rhywbeth arbennig I ddangos atoch chi heddiw. Mae gen I ni, yn ein tŷ ni, whatnot. Oes gen ti whatnot? Mae gen I ni whatnot arbennig. Oedd yn perthyn I fy mamgu a fy nhad-cu ac yn ddiweddar I anti-Clares. Felly, ter di mewn, a dwi eisiau ddangos atoch chi y whatnot. Mae'r whatnot yma yn y congl, a da chi'n medru gweld, a mae whatnot yn arbennig, oherwydd mae gen I ni ar y whatnot popeth sydd ar gyfer ein teulu ni. Ar ben y whatnot, mae gen I ni llwy cariad. Llwy gwnaethpwyd gan tad gwraig ein gweinidog ni ym Mangor. Liz Jenkins oedd enw hi, a gwnaethpwyd yn arbennig ar gyfer ni, oherwydd mae gen I ni'r enwau a dyddiad ein priodas ni, ac mae'n arbennig I Felicity a fi. Ac yma, da chi'n medru gweld Dylan Thomas. Mae Felicity yn perthyn I Dylan Thomas. Stori arall, rhywbryd arall, mae'n siŵr. A lawr fan hyn, mae gen I ni ffilm arbennig. Dyma darn o lo, a dyma'r goleuad. Goleuad oedd yn perthyn I fy nhad-cu, oherwydd glywr oedd o, a roedd ganddo fo cyfrifoldeb ar gyfer iechyd a diogelwch. A roedd o'n gweithio mewn pwll glo yn Abersychan, yn aml at Pontypool. Blaen Serchan oedd enw y pwll glo. Ac ar y gwaelod, mae gen I rhywbeth arbennig o'r gogledd. Dyma darn o llechi. Ac dyma rhywbeth da chi'n medru rhoi pensil a pethau da chi'n defnyddio I sgwennu, ac gwnaethpwyd gan fy hen daid, oherwydd chwarelwr oedd o yn y Norwig yn y gogledd. A beth sy'n diddorol am y chwareli yn y gogledd, mae pob un ohonyn nhw, mae ganddyn nhw llechi wahanol. A dyma'r darn o lle yn agos at ein tŷ ni yn Dinorwig, ac mae'n gwyrdd a las. A da chi'n medru gweld yn yr un darn. A beth sy'n arbennig am y peth yma, sy'n drwm ofnadwy, da chi'n medru gweld gwyrdd a glas. Yr un lliwiau, a da chi'n medru gweld yn y chwarel hyd yn oed heddiw hefyd. Felly, dyma'r whatnot anti-Clares, whatnot arbennig. Keep calm and cwtch. Dyna'r neges I ni I gyd rwan yn tydi. Yr oedden nhw'n clyfar yn trwyddyn I ffeindio'r glo. Dwi'n meddwl trwy'r amser, sut oedden nhw'n ffeindio'r glo yn y lle cyntaf. Roedden nhw'n clyfar iawn. Pan da chi'n meddwl, roedd chwyldro diwydiannol yn dechrau yma efo a iarn a glo, a roedd popeth yn dechrau yma efo ni yng Nghymru. A mae'n rhyfedd yn tydi I feddwl sut mor clyfar ydy pobl. Ac a wedyn mae'n rhyfedd hefyd yn tydi I feddwl o gogledd Cymru roedden nhw'n rhoi to ar ben tai dros y byd. Yn wych yn tydi. Da chi'n meddwl mae pobl wedi bod yn clyfar yn tydyn. Ac mae pobl yn mynd o nerth I nerth. A pan da chi'n meddwl beth mae pobl yn gwneud heddiw, wel, mae nhw yn clyfar. Dyn ni yn clyfar.
A wedyn, mae virus yn dod. Fel petai natur yn dweud, na, arhoswch, meddyliwch unwaith eto. A rwan, wel, weithiau dyn ni yn poeni yn tydyn. Beth bydd yn digwydd? Dyn ni ddim yn gwybod. Mae ansicroedd yn anodd weithiau. A dyna pam dwi wedi mwynhau mynd yn ôl i'r llyfrau yn yr Hen Testament, ac yn arbennig i'r llyfr Job. Roedd gan Job cymaint o cwestiynau. Doedd o ddim yn deall pam oedd o yn dioddef. Ac yn y diwedd, doedd dim atebion ganddo fo chwaith, ond roedd o'n dysgu rhywsut i fyw heb ateb i bob cwestiwn. A roedd o'n dal ati yn y ffydd, a chadw'r ffydd. Mae llyfr Job yn llyfr diddorol, llyfr da iawn. Yng nghanol y llyfr, mae yna rhyw cerdd, dwi'n meddwl, cerdd arbennig. Ac maen nhw'n dathlu sut mor clyfar ydy pobl. Job, pennod 8. Mae cloddfa i arian, a lle i aer gael ei buro. Mae haearn yn cael ei dynnu o'r ddeiar, a chopr yn cael ei doddi o'r garreg. Mae dynion yn mynd â golau i'r tywyllwch, ac yn chwilio ym mhob cilfach am y mwynau sydd yn y tywyllwch didew. Maen nhw'n agor siallt ymhell oddi wrth bawb, mewn lleoedd nad oes neb wedi cerdded, ac yn siglo wrth hongian ymhell o olwg pobl. Ar y ddeiar mae bwyd yn tyfu, ond islaw mae tân yn eithoddi. Mae saffir i'w gael yn y cerrig, ac aer yn ei llwch hefyd. All aderyn rheibus ddim mynd ato. All llygad barcud ddim gweld y llwybr yno. Bu anifeiliaid rheibus ddim yn troedio yno. Does dim llew wedi pasio heibio. Wrth gwrs, meddatryd llyfr Job, oherwydd mae pobl sy'n pwysig. Mae pobl yn medru gwneud popeth. Mae pobl rwan yn medru gwneud cymaint. Dyn ni well na'r adar, well na'r anifeiliaid, oherwydd pobl ydyn ni, a dyn ni'n clyfar. Ond, a nid yn unig yn y de efo glywir. Mae chwarelwyr yn taro'r graig galed ac yn symud sylfaenau'r mynyddoedd. Maen nhw'n agor siaftiau yn y creigiau ac yn edrych am bethau gwerthfawr. Maen nhw'n archwilio ble mae afonydd yn tarddu a dod ar hyn oedd o'r golwg i'r golau. Waw! Sut mor clyfar ydy dynion? Meddyliwch. Ond, gair bach, gair pwysig. Ond, ble mae dod o hyd i ddoethineb?
ble mae deall i'w gael? Dyna cwestiwn mawr i ni heddiw hefyd. Os da ni eisiau mynd i'r dyfodol, os da ni eisiau mynd ymlaen, mae rhaid i ni gael dwythineb. Ond ble mae dod o hyd i dwythineb? Dyna'r cwestiwn yn tydi. Ble mae deall i'w gael? Does neb yn gwybod ble mae. Dydy e ddim i'w gael ar dir y byw. Mae'r dyfnder yn dweud, dydy e ddim yma. A'r môr yn dweud, dydy e ddim gen i. Does dim modd ei brynu gyda bar o aer na thalu amdano drwy bwyso arian. Ellir ddim ei brynu gydag aer offir, nac onyx gwerthfawr, na saffir chwaith. Dydy aer na grisial ddim cystal, ac ni ellir ffeirio llestri o aer pur amdano. Dydy cwrel a grisial ddim gwerth sôn amdanyn nhw. Mae pris dwythineb yn uwch na pherlau. Dydy topas Affrica yn werth dim o'i gymharu, a dydy aer pur ddim yn ddigon i'w brynu. O ble mae dwythineb yn dod? Mae'r cwestiwn yn parhau. Lle mae deall i'w gael? Heddiw, yn ein byd ni, dyma'r cwestiwn. O ble mae dwythineb yn dod? Lle mae deall i'w gael? Mae wedi guddio oddi wrth bopeth byw, hyd yn oed yr adar yn yr awyr. Mae Abaddon a marwolaeth yn dweud, dyn ni ond wedi clywed rhyw sy amdano. Dim ond Duw sy'n gwybod sut i'w gyrraedd. Mae e'n gwybod o ble mae'n dod. Dyma'r syniad pwysig yn llyfr Job. Dyma'r syniad pwysig i ni hefyd heddiw. Os dyn ni wir eisiau yn y dyfodol i wella ein byd ni, mae angen arnon ni i gael dwythineb. A mae dwythineb yn dod o Duw. Dim ond Duw sy'n gwybod sut i'w gyrraedd. Mae e'n gwybod o ble mae'n dod. Mae o'n gweld i bedwar ban byd. Mae'n gweld popeth sydd dan yr haul. Pan benderfynodd pa mor gryf ydy'r gwynt a mesur maint y dyfroedd. Pan osododd reolau'r glaw a llwybr i'r mellt a'r taranau, gwelodd dwythineb a mesur ei werth, a'i sefydlu a'i archwilion ofalus, a dywedodd wrth y ddynoliaeth. Parchu'r arglwydd, dyna sy'n ddoeth. Peth call ydy trwy cefn ar ddrygioni. Mae gen i cwestiwn o hyd. Sut wyt ti'n parchu'r arglwydd?
ac yn fy ffydd i, mae gan Iesu ateb. Y gwynfydau. Gwyn ei byd y rhai sy'n dlodion yn yr ysbryd, oherwydd eiddynt hwy yw teyrnas nefoedd. Gwyn ei byd y rhai sy'n galaru, oherwydd cant hwy eu cysuro. Gwyn ei byd y rhai addfwyn, oherwydd cant hwy etifeddu'r ddaiar. Gwyn ei byd y rhai sy'n newynu a sychedu am gyfiawnder, oherwydd cant hwy ei digon. Gwyn ei byd y rhai trigarog, oherwydd cant hwy dderbyn trigaredd. Gwyn ei byd y rhai pur eu calon, oherwydd cant hwy weld Duw. Gwyn ei byd y tangnefeddwyr, oherwydd cant hwy ei galw'n blant i Dduw. Gwyn ei byd y rhai a erlidiwyd yn achos cyfiawnder, oherwydd eiddynt hwy yw teyrnas nefoedd. Mae yna cysur yn y geiriau yma, ac mae yna her hefyd. Dyma'r dwythineb. Gwyn ei byd y rhai sy'n newynu a sychedu am gyfiawnder, oherwydd cant hwy ei digon. Gwyn ei byd y tangnefeddwyr, oherwydd cant hwy ei galw'n blant i Dduw. Dyma her. Ac o hyd, mae gen i cwestiwn. Sut ydyn ni'n gweithio ar gyfer gyfiawnder? Sut ydyn ni'n gweithio ar gyfer tangnefedd? Sut ydyn ni'n mynd yn y dyfodol i wella ein byd? Meddyliwch. Wythnos yma, nos Fercher, roeddwn ni wedi bod am 2 fis heb ddefnyddio glo o gwbl ym Mhrydain i wneud i greu trydan. Dyma'r dwythineb. Ar ôl y feirws, rhaid i ni gwneud rhywbeth am yr hinsawdd a newid a gwneud pethau yn wahanol. Mae rhywbeth wedi digwydd, yntydi? Yn y bythefnos olaf. Herol. I ni hefyd yng Nghymru. Awgrymu cofeb i Iolo Morgannwg yn lle'r dyn drwg Thomas Picton. Slave trader oedd o. Mae rhaid i ni newid pethau. Y syniad da, dwi'n meddwl, mewn ffordd. Neu ydy'r awgrym yma yn colli'r pwynt? Yr holl pwynt yw, mae rhaid i ni gofio y pobl sydd wedi helpu ni yng Nghymru i greu y byd sydd gennym ni.
Nid yn unig pobl gwyn, pobl du hefyd. Mae'n bwysig i gofio beth oedden nhw yn gwneud dros somni hefyd. Cricedwyr, milwyr yn y rhyfel cyntaf, nyrsys, hyd yn oed dysgwyr. Joseph Gnabo wedi dysgu Cymraeg ers dod yma fel ffoadur o Affrica, achos yn fy marn i mae hi'n normal pan dwi'n byw yn y wlad i siarad iaith y wlad. Mae yna cymaint i ni ym Mhrydain i ddysgu o bobl du. Ydyn ni'n fodlon? O'r leiaf, bydd na cerflun i'r athrawes, prif athrawes cyntaf yng Nghymru, Betty Campbell. Pwysig yn tydi yng Nghaerdydd. Mae cyfrifoldeb arnom ni i drafod hanes Cymru a chaethwasiaeth a sefydliadau huddiol. Sut ydyn ni'n parchu'r arglwydd? Cofiwch y gwynfydau. Mae'n bwysig i sychedu am gyfiawnder. Dyna sy'n ddwyth. Mae rhaid i ni gweithio dros tangnefedd, dros heddwch. Dyna sy'n ddwyth. A beth yn union wyt ti yn mynd i wneud? Gan feddwl am y dyfodol i wella ein byd. Meddyliwch unwaith eto am y gwynfydau. Gweddiwn arglwydd dros ein cenedl a'i phobl, dros ein byd, dros ein cymdogaethau ein trefi am pentrefi, dros ein cartrefi am bywyd teuluol, dros ein hysgolion, ein colegau am pobl ifanc, dros sefydliadau cyhoeddus, gwleidyddion a chynghorwyr, dros ddiwydiannau a'i gweithwyr, dros gefn gwlad a phawb sy'n trin y tir, dros y cyfryngau, cynhyrchwyr a darlledwyr,
dros fudiadau diwylliannol, llenorion a beirdd, dros ysbytau, meddygon a chleifion, dros bawb sy'n gwenyddu'r gyfraith, dros y tlawd, y digartref a'r diwaith, dros ein heglwysi, cynulleidfaoedd y bobl a lledaeniad y deyrnas yn ein plith, i wella ein byd. Amen. Dim ond Duw sy'n gwybod sut i'w gyrraedd. Mae e'n gwybod o ble mae'n dod. Parchu'r arglwydd. Dyna sy'n doeth. Peth call ydy troi cefn ar ddrygioni. Gawn ni cytuno a'n gilydd a byw mewn perthynas iach a'n gilydd. A bydd y Duw sy'n rhoi cariad a heddwch perffaith gyda ni i wella ein byd. Amen.